Moni, ndine Jack. Mayi uyu ndi wa ku UK, dzina lake Leanne Abiant. Leanne amafuna smile yokongola kwambiri, monga mmene ma smile amaonekera pa internet, pa social media, anthu akamasekerera. Anthu masiku ano amapanga ma surgery okonzanso smile, right? Amaitcha perfect smile. Nde nayenso ankafuna perfect smile. Nde surgery ku UK ndiyodula kwambiri, cosmetic surgery eti, yozikonza iyi. Kumene ma surgery amatchuka kuti amatchipa kwambiri ndi ku Turkey. In fact, amatchula kunena kuti kuli cosmetic surgery tourism, kuti ndi ngati tourism, anthu dziko lonse amene ali ndi kakhobidi amapita kumeneko fati zimatchipa kwambiri. Koma maiko ambiri ngati UK amachita discourage it. Nde amanena kuti ngati mutasankhe kupita kukapanga zinthu ku Turkey, zikakusokonekerani, zipatala za ku UK zimakana kukuthandiza. Amanena kuti ukanatha kupanga zonsezo konkuno, kulipira ndalama zambiri nkupewa mavuto eti. Nde Leanne ankafuna perfect smile. Koyamba anayika ma veneers, kungokhala ngati kuvindikira vindikira manuwa, kunena kuti kupangisa kuti mano akhale a white eti. Komano vuto lake la ma veneers, amatha kanthawi kenako amachoka. Ndi ma veneers ake amachoka. Ndi anaona kuti, ah, bola akapange dental implant. Anafufuza ku UK, akuti muno wakeyo akuti mtengo kupanga ma implant umafika £50,000. Ndi that was too much. Anayamba kufufuza zipatala za ku Turkey and anapeza kuti kunali clinic ina yomwe inamuchaja £3000. Kuti imagine, kuchoka pa 50,000 kunena kuti tikuchaja 3000. Ndi anadumphira kuti, eh, mayi wanga, zochipa. Tsono ma dental implants ndosiyana. Amakuchotsa mano onse, amakuzula ndikuyikapo ma implants. Amayamba ndi zitsulo zina zake kuzikhomerera pamalo pamene pamakhala dzino pachani, ndikuzivindikira ndi zinthu zina zokhala ngati mano a white. Umasankha colour yake kuti white wake akhale utani. Nkona ma celebrity ena amazaoneka mano ochita kung'wanima zina zake, koma ndi maujeni, ma implants enawo. Ndi iye anasankha white weniweni, pure white. Ati anapita anakamuza dentist wake ku UK koko, ndi ma dentist anamuza kuti usapite kukapanga zimenezo. Ananyamuka, anapita ku Turkey, ku Antalya, mu 2024 kumapeto. Anampanga surgery. Akuti nthawi ya surgery yo anambaya ma injection osiyana 26. Ndi anamuza kuti ayi, tisunthe ma sinuses, ma sinuses nkhope iyi. Ndi surgery yonena kuti ikuyenera kutenga 5 days eti, kuti apanga chinthu tsiku loyamba, akuchosa mano onse, kenako akupanga x-ray aone kuti mkatimo motani, kuti zitsulozo azikepo bwanji. Tsiku lachiwiri apanga zinthu zina. Tsiku lachitatu mwina akayikirirapo no zitsulozo. Tsiku kuti zikuyenera kukhala 5 days, koma iyeyo operation yake yonse anampanga 2 days. Anamuyikadi zitsulozo, anapanga chilichonse, anampasa smile yake yonyezimira ija. Basi, anabwerera ku UK, koma nkhope yake inali yotupa kwambiri. Koyamba nkati, ah, poti ndangopanga kumene surgery, operation, koma mphuno inayamba kukhala ngati ikugwapa, kutseguka, zimano zija kupweteka, komanso chilichonse chinangoyamba kusokonekera. Kupita kuchipatala kukapeza kuti akuwononga kwambiri, kuti ayi, ndithandizeni. Zipatala kunkanena kuti no, tinakuwuzani kuti musapite eti, sitingathe kupanga cover surgery imeneyi chifukwa ndi surgery yodula, munkayenera kulipira, koma munasankha kukapanga uko, so simungabwere kuno kuti tidzakonze. Ndi wakhala akuvutika basi, mwa ma antibiotic, ma infection, mphuno ngati kusungunuka, zimanodzo zinazonso zinatani, zinapeza kuti zachokapo, zima implant sizinakhale, zina zinatani, zinachoka. Anangomuwonongeratu mkamwamo. Analipira private kuti akangompanga x-ray aone kuti chochitika nchani. Anamuwuza kunena kuti ma implant awiri anabowola, ina inabowola kwambiri mkati mpaka nakulowera kuli mphunoko, pamene china chinabowola mbali ya ma sinuses. Nde mphuno pena pamangotuluka dzimadzi ndi dzimamina nthawi zonse, mphunoyo yaphwasuka. Anapempha kunena kuti ndizotheka kunena kuti mundikonze. Ananena kuti no, sitingathe kuzikonza ife, kunena kuti nkhama zako zatani, zaonongekeratu. Ndi amachita kuvala mano aja, ma dentures aja, komanso amakhala mululu tsiku lililonse. Moyo wake unasokonekereratu. Nkhopeyo amayenda amavinyikiza zimakotoni ndi kumatamata matepi, kufuna kuyesera kubisa mphunoyo ndi nkhopeyo, kunena kuti akusowa kunena kuti angapange bwanji, kuti ma surgery enanso akhala odula, komanso zikukanika kupanga za free, komanso nkhope yake akuti inawonongeka kwambiri, kuti apangemonso zinthu zina nkhope ikhoza kungopeza kuti yaphwasuka, chifukwa nkhope ikhoza kupanga drop, kuwonongekeratu. Mmene mphuno yayambira kuonongekamo nde pakali pano akukhalira kupempha anthu oti amuthandize chani, koma perfect smile inapeza kuti yaononga nkhope yonse. Iyo nde surgery, koma aliyense zimamuyendera mwa mtundu wina. Si aliyense amene zimamuyendera choncho. Ena amapita nkubwerako bwinobwino, ena amakafako, ena amabwerako amoyo. Zikomo kwambiri.